Nyob zoo na, hnub no kuv tuaj nqa nyiaj na, xws li hais tias muaj ib tug niam tij thiab tij laug nyob rau sab teb chaws Amelikas hu ua Nus Yeeb Vaj yom, nkawd kuj pom tau hais tias kuv pab pab cov ntxhais Hmoob uas mus yuav txiv rau sab Suav teb ces nkawd kuj xa ib qho nyiaj los rau kuv yom. Ces hnub no kuv tuaj nqa na, ces kuv mus nqa nyiaj seb li cas tso, peb mam rov qab tham dua. Ok, kuv nqa tau nyiaj na, 100 dollar yom, 100 dollar ces pauv tau 8 xees tawm na, 8 xees tawm. Ces kuj yog ib qho kev zoo siab kawg rau kuv thiab, thiab kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ua tsaug ntau ntau rau tus niam tij thiab tij laug uas nyob rau sab teb chaws Amelikas hais tias kuv txais tau neb qhov nyiaj na, es neb qhov nyiaj twb txog rau kuv lawm, ces kuv tsuas yog muaj ib lo lus ua niam tij thiab tij laug neb tsaug ntau ntau thiab thov kom neb lub neej tsuas muaj zoo lawm yav tom ntej zuj zus xwb, thiab txij hnub no lawm tod kuv yuav rau rau siab pab cov ntxhais Hmoob no kom zoo tshaj no. Ces peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video. Noj qab nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus.